Rasaian lah dia, urang. Angkek cenah santiang. Sampai pagi udah ku amuah dia dengar. Kami video lah, Kak. Mano kau? Sik lai. Deh. Deh, manga den tu, ah. Tak ado karajo doh. Ko pamain ko amak berang-berang lai. Mak ni leboh tu dari kecek dengan mak. Mak! Oh, Mak! Mak! Ado ang lai? Den ka pai main, Mak. Dak pitih, Mak. Dak pitih sa, mancari nampak dah. Yo, Bi, ado, Bi, alun ado karajo, Mak. Dak pitih, Mak. Ado lah. Tu yo, jauah yang lagi makan tu. Alun le, Mak. Ang yo mancari mareh den sa, ah. Lagi lah, jauah yang makan lai. Beko lo, Mak, urang nunggu lo, Mak. Awak lah janji, Mak. Pernah dari rumah gua. Nah, ini sugaran jadi ang. Yo, Mak, berang-berang bae. Mak, dah iyo, pai jo, Mak. Pai jo, ang. Iyo, Mak. Pai bana lah, risiko perlu bali-bali dah. Iyo, dah, ada jo, Mak. Pai, pai. Mak. Alai. Iyo, pai main jo tanta, Mak. Ayo, Mak, dah, ambil action, ang gua. Iyo, lai tampek dibuang ka dah nyo, beko baliak dek, Mak. Dah, iyo, pai jo, Mak. Mak, kuat, ampun, Mak, tuan. Nah, rami dak tahu malu. Urang gaek cakak sadar. Ini keluar tu lah. Ah, lah masalah ni. Mak, ampun, Mak, tuan, Mak. Mak, den ka pai dek, kok pandang lah, dek, kok. Sibuang, Mak, kok lah. Iyalah, den balas jaro tu, kok. Oi, cik mangajo lah, cik. Urang gaek bacakak je. Berang lah, Mak, dia. Kajuk urang sabalah dia. Ni rumah le, dia. Mak udah tu urangnyo. Gara-gara den lah bacakak. Yo cari lah basabin. Alun le beko janji. Itu kok mareh je urang gaek tu. Ni ba lewat yo nak pai main yo. Ba jaro nasi den ko ah. Aduh, kemari cuma lah terkenal sampai lalok ni tu. Yo tu, kawan yo tu. Yo tu kawan tu mangkonyo. Ha, dak tu caro dah. Wah, dai. Kan ni lu, bah. Biaso, biaso. Den carito sado sini. Sampai duduak biaso, dai. Yo. Ha. Yo, dak ado sampai lalok ko dah. Dak ado ko tu king, bah. Eh, lah putuh lo tarompa den. Lain jauah deh. Mak, dicari paku dak ado tadi pun. Dak katalok deh tu pada bangal. Sabar. Wah, alah, udah pucuk kau tibo, sakik ado, kawan. Ni piti banyak nah. Piti banyak tu, bawa, kawan. Bawa, kawan. Ni walaupun ciri muncang, ni katek buat piti, kawan. Orang tantu ciri. Ha? Yang pentingnyo. Ha. Oi! Tarompa den putuh, ah. Bang. Ya, tahu. Dah. Yo lah. Ah, ini apa deh? Dah. Ahai. Oh, pitih gua bantu, tak apa lah. Ah, banyak, banyak, ya. Ni wacok, bicari macam awak ni, elok. Ni, elok. Alai. Yalah, lain nak kambali kopi ni. Ado, say. Ah, urang kadai. Dia keluar. Bang, bang payuang lah. Dak buliah den mak den lah. Tarompa. Tapi putuh. Dicampak lah tarompa lah. Payuang tarompa malu awak pi. Sakikuak ha, ado sikuak lo ha. Ya lo, ngopi lo. Payah urang kayo, say. Ya. Ah, kadai kopi, cek. Seperti biasa, per tiga ya. Tarompa ado, tarompa lah. Mana, Pak, lo? Wah. Itu kalau urang kayo, urang dia bali tarompa baru. Itu ado tarompa apo lah? Lain ado tarompa, itu ado tarompa. Tarompa, nai. Ai, ko nan paralu nyo aku ah. Dah ado iko. Ah, nampak. Kopi lah itu ah. Dah kini dah, dah, dah. Pasang kopi dulu. Ah, pasang kopi dulu. Kopi lah, kopi lah. Ah, lah, kopi tigo. Pasang kopi dulu. Kopi tadi ni. Yo tigo nah. Tigo. Tahu. Ah. Mari dah, mari. Pada kena mari ni bantu ah. Maleh. Maleh. Eh, sini. Sini. Karajo lah aduh. Iyo, nyo karajo pamaleh. Dak lah maleh amak. Nan jauah dak ado nyo sabin. Tapi amak ni lah udah tu jak tari. Lu nak kira ado bini untuak ang malam ini dah. Yo, dak, dak lah. Tu baa caro lah, kawan. Kamar rumah ni yo kacik ni, mau dah nambah lah, yo. Lai bon je. Itu kok tigo lo ah. Pantai luar lah, itu luar lamo dah. Lah, dah, dah, bentar, bentar. Yo, pokok dia bak kau ah, di makan lalok lah. Pokok dak pulang ka rumah mak ni, bila cau jak dulu dah, kan ado nan nyo tokok yo sapu dulu ah. Tadi nan nyampok terempa ni nah. Oh, iyo lah. Ini lo. Ya, kacik awak bakawan deh. Produknya beras impor akan membuat disparitas harga yang semakin tinggi dan petani. Assalamualaikum. Apalagi saat ini di pasaran. Woi. Kok ka padusi mancaliak macam tu nah? Yo, bantuak ang lo nan ndak katuju padusi nah. Dia ndak ado dah. Mancaliak padusi apo, lah lamo dak mancaliak padusi. Woi, tu kecek kau ah. Tu semangat iduik nah tu dah. Yo, nan tu semangat iduik. Tantu dinyo lah. Tantu lah. Tu kan rumah lah. Caliak di dalam surat surang. Sia nan dulu. Ah, iyo. Mato tu jago padusi se, cek urang. Isi-isinyo ka awak dah. Udah telingo tu jangan sorang tu. Tapi kami nak minum. Dia mancari cewek, kami cuci mata. Kami tu lah biaso dek itu, kami normal, tando normal nah. Ini normal. Kan tak ada normal itu doh. Ndak tantu dinyo. Tantu salah dinyo dah. Ndak, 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 ndak ada normal tu. Kau nak mancari dia, mako mancari dia, biasa. Jadi. Bakabanyo dapek cewek den. Tu sempurna di mato den. Jan sampai nyo dulun den di acik dah. Rancak lah paja tadi eh. Di ma kalau rumah, den jadi tahu, den harus dapek inyo di den. Woi, apo ni nak manual, eh? Tajuk wak ni. Padusi, padusi. Eh, tunggu lu, ah. Eh, lain, urut, urut ada. Ah, lain. Lain lagi. Baik. Eh, sana. Terima kasih, Abdullah. Menang, Dik. Menang, Dik. Menang, Mak. Menang, menang. Wah, awak menang, ya. Eh, yo. Alhamdulillah. Ayo, ayo, ayo. Eh, kalah. Eh, kalah, biarlah. Iyo, dulu, dulu. Dulu, dulu. Dulu, Dik. Dulu, eh. Ah, deh. Ni beli dia, nah. Iya. Eh, batua. Ni, yo duo. Oh, oh. Ni kolong. Eh, eh. Bang, ada batu dulu lah. Itu barang ambil lah. Ini sampai kencang lah. Tapi laki anak main. Lamo bana. Lu sabar dulu. Nanti bijak ka dia. Bijak, wah. Tak bijak lah. Iyo, urang mangecek nyo. Ni bang, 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 model tu, tu. Iyo, model tu nah. Iyo, iyo. Ulang, Diak. Ya, ulang, Diak. Iyo, pai tu ado, Mak. Iyo, Mak, pai, Mak. Jangan lupo, Mak. Wajah berang je, balik berang lagi, arah tadi kan. Samo-samo buruak. Ini macam mana tu anak dia? Ini nak baik sudah, lai. Lah, lah, dah, prank, prank lah. Dah, support. Mak lo, mak lo. Macam mana? Mak, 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 dah. Guys. Andre. Iyo, bibia salayang padiah. Metal lah. Salayang kok seperti urang gaek lah. Engkau dah. Cas, cas. Guguak kreator sawadara. Mantap.